Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve biz yayınlarımıznı devam etemiz. Yüz bergen soñki aktual haberlerni yayınımızğa bağlanacaq ve qoşulacaq musafirlernen laf etecekmiz. Amma eñ baştan adet üzre men hatırlatmağa ister edim, biz künde altı saat canlı yayın yapamız ve altı saat çerçivesinde siz de bizim yayınımızğa er daim qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalına qoşulıñız ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız, ne qadar çoq insan anda abone olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan haberlerimizni körecektir. Bu ise informatsion cebede alıp barğan mucadelemizge büyük bir isse qoşacaq, zira bizni körmegen, bilmegen, Qırımda yüz bergen adiselerden haberdar olmağan insanlar artıq olacaq, körecek ve bilecekler. Aynı zamanda ATR telekanalına maddiy destekni de kerçekleştire bilesiñiz, bunı bizim YouTube Patreonımızğa abone olaraq yapıñız, onıñ linkini de ekranlarıñızğa er daim rejissörlarımız taqdim eteler. İşte, körgeniñiz link boyunca kirseñiz, anda çeşit türlü destek seviyeleri ile qarşılaşacaqsıñız ve balaban ATR qorantasınıñ angi bir azası olmaq istegeniñizni saylay bilesiñiz. Böylece ATR telekanalına maddiy destek kerçekleştirme imkânıñız olacaq. Bu bizlerge informatsion cebede alıp barğan küreşimizde çoq büyük bir yardım ve destektir. Sayğılı arqadaşlar, men size yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamağa memnünim. Bu, Türkiyede Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz, Milliy Meclisimizniñ temsilcisi Zafer bey Karatay. Keliñiz onı selâmlayıq. Zafer bey, selâm aleyküm, hayırlı künler. Hayırlı aqşamlar, selâm aleyküm. Zafer bey, bugün biz çoq laf ettik, aqiqaten de, demek ki, Qırımda yüz bergen repressiyalar aqqında ve Hansaray aqqında. Bu meselelerni siznen de kötermege ister edik ve başqa diger suallerimiz de olacaq. Eñ baştan, keliñiz, tünevin yapılğan repressiyalar meselesine teyineyik, çünki dört vatandaşımıznı kene tuttılar ve kene dörtüni terrorizmde qabaatladılar, eki aylıq apishanege taşladılar. Bu mesele etrafında siziñ fikirleriñiz neden ibaret? Elbette, bu Rusiyeniñ bu zulümleri, Putin Rusiyasınıñ bu zulümleri pek yaqında bitmeycek. Ancaq azatlıq olğandan soñra bitecegi añlaşıla. Ve bu şey zamanında, şimdi Ukrainağa ücüm etmege azırlanğan vaqıtında, Qırımda da qırımtatarlarnı kene sindirmek içün, onlarnı seslere çıqmaması içün böyle bir qorqutmaq içün de böyle bir areket yapqanın men tahmin etem. Ki, böyle bir şey bolğanda saqın qıbırdamañız, bizim nefesimiz, bizim közümiz, qırımtatarlar sizlerniñ üstünde demek istey ğaliba bu işğalci yönetim. Elbette, bu da amma bu onıñ da aleyhine ola, çünki er kes bu informatsion savaşı içerisinde Rusiyanıñ nasıl bir memleket olğanı, nasıl insan aqları olmağanında bu Qırımda yaşanğan vaqialar çoq anıq bir şekilde köstere. Biz de Türkiyede azır bu fırsattan da faydalanıp bunı informatsion vastalarınen darqatmağa çalışamız. Meselâ, sağ olun, siz de, Gülsüm hanım, bu Twitterni pek güzel qullanasıñız, iyi de takipçileriniz bar Türkiyede. Toqtamay, Türkiyede bu enformatsiyanı darqatıp, Rusiyanıñ kerçek yüzüniñ, Putin Rusiyasınıñ ne olğanın halqqa añlatmaq kerekmiz. Alâ bunı añlamağan ya da bilmegen insanlar ola. Amma, elbette, bunıñ yanında da bizni üze, kene bir doquz tane balamız babasız ösecek. Añlaşıla ki, bunlarnı terrorist dep qabaatlağanına köre, daa tezce bunlarnı esirlikten yibermeycek Putin Rusiyası. Bu devam etecek. Biz de toqtamay devam eteceğiz. Onıñ içün em bundan eveli Şimdi Qırımda, Qırımda eki türlü türme bar. Birisi Qırımın hepsi türme qırımtatarları içün. Bu bir açıq türme. Bütün qırımtatarları esir türmedemiz. Hep, yani onda halqımızın hepsi türmede. Bir de bunun içerisinde, bu türmenin içerisinde kameraları özel olğan repressiya yapqan insanların alğanı bir üç türme bar. O üç türmede de işte Nariman Celâlden tünevin alınğan dört arqadaşımızğa qadar pek çoq arqadaşımız eziyet çeke, amma boysunmay çıdap turalar bu içerideki apishanede. Ya, Zafer bey, şunı soracaq edim, siziñ fikriñiz, yani strateji neden ibaret? Bu böyle ebediyen devam etmez ki, yani tamamen bütün qırımtatar halqını apiske taşlamağa mümkün olmaz ki, yani böyle ayrı-ayrı insanlarnı tutalar, taşlaylar ve faqat bu kene de halqnıñ, demek, mücadelesine iç bir zarar ketirmey, iç bir bu qorqutuv siyaseti bile çalışmay, yani mında mantıq siziñ fikriñizce neden ibaret? E, şundan birincisi e, şimdi Putin e, bu Ukrayna krizinin kötermesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi özünün memlekette Rusya Federasyası içerisinde reytingi çok aşağılarğa düştü. Hatırlarsınız Qırımnı işğal etken vaqtında 80% faizlerdeydi Putin'in reytingi. Bütün Ruslar Putin'i ilah gibi körediler. Tövbe aşağı böyle büyük bir şeyler maqtay ediler. Ama bu 8 senede sadece cenk için, bu işgal için, Suriye'de cenkni finanse etmek için ve onun etrafındaki oligarklarını ve şeylerini beslemek için para harcayken de halkın gerekli ekonomik tedbirlerini almadı. Rusya'nın ekonomik vaziyeti, halkın yaşayışının nasıl olduğunu sizler daha iyi yahşı bilesiniz. E böyle bir reytingin böyle bir ketkende ve Putin'in de özü de korka. Ben Taybel'de anlatkan, aytqan edim, pek etrafında adamlar yok. Sadece bu Milli Savunma Bakanı'nın yanında dolaştıra başka adamlar da yok. Pek insanlarla görüşmüyor. Eskisi gibi halk arasına bir şeylerge çıkmayıp Putin ve bu yaptırımlar, sanksiyalar artqan saytın ve onun etrafındaki oligarklarga bay olğan, zengin olğan Ruslarğa da kelmege başlağan saytın çemberi tarala. Onun için ve aynı zamanda 2014'ten beri bu işgalde ve represiyalarga rağmen Kırım Tatarlarının nasıl işgalge boysunmağanı, Putin rejimine karşı nasıl başka törgenleri endi herkes bile, herkes duya. Bu da Rusya Federasyonu içerisinde pek çok halka da ilham vere. Bakınız Rusya Federasyonu bu kadar şeylerden özünün muhalif olan, dissident olan insanlar pek çoğusun öldürdü, hapske attı ya da Rusya'dan çetke kaçtılar pek şeyler. Rusya'da ciddi bir opozisyon yok. Ama bütün herkes görüyor ki ya bu kadar şeyler de oldu ama Kırım Tatarları bir avuç halk Rusya'ya boysunmaylar. Ve bunlarını da görüyor ki kötü örnek ola. Yani şeylerge Putin'in Rusya'nın istemeyeceğini bir misal getirirler. Ve onlara da ilham veremiz biz Kırım Tatarları olarak. Onun için Kırım Tatarlarının bir an evveli pıstırmak, sindirmek yoluna keteler. Ama bizim şansımız mesela Doğu Türkistan, Çin'de yapılganlarını dünya görmüyor. Bir de ekonomik sebeplerden, çok taraflı münasebetlerden o Uygur arkadaşlarımıza görmüyor. Ama Kırım Avrupa'nın yanında, işte Ukrayna devleti öz kolundan gelgeni kadar bunlarla anlata. Kırım Mustafa ağamız, sizler ve diğer diaspora Kırım'da neler olduğunu anlata ve ondan dolayı da Putin bu kadar açık 1944'teki sürgün gibi bütün halkını toplu bir şekilde kıynamağa cesaret et almayı, ondan dolayı böyle tedbirlerini devam ettire. Yeterli olmağanını biz çoq yahşı köremiz, zira bu Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına yardımcı olmay. Aqiqaten de uyğulanğan yaptırımlar mevcut, olar bar, amma olar Rusiyeni Qırımdan ve Ukrainanıñ diger işğal etilgen bölgelerinden çıqmasına mecbur etmeyler. Sadece Rusiyeniñ nevbetteki ücümini kerçekleştirmek içün böyle tutmağa tırışalar. Böylece Rusiyeni ve onıñ nevbetteki tecavuzını. Ne içün böyle, ne içün siziñ fikriñizce aksine daa sert, daa radikal böyle bir eylemlerni körmeymiz dünya tarafından? Maalesef işte bu ekonomik şeyler, bu evvelkisi gibi eki kutuplu devir yok. Bir Sovyet devri ve komünist şeylere buna karşı bir blok olan bir devir yok. Şimdi çok taraflı münasebetler var ve bu çok taraflı münasebetlerde her memleket başta özünün ekonomik menfaatini düşünüyor. Ekincisi de Sovetler darqalğan soñra Rusiye ekonomik olaraq o qadar büyük küç, tehdit olmağandan soñra batılı memleketler, Amerikası ve bir şeyler biraz rahat areket ettiler. Biraz da öz rahatlarında bozmaq istemediler. Onlar içün bilesiñiz hep aytalar, Çin, Qıtay aslında daa büyük bir tehlike, em büyük bir nüfusınen, em ekonomik inkişafınen. Onıñ içün Rusiyanı belli bir yerde tutmağa tırıştılar. Bilesiñiz, bu Saakaşvili de ayttı, 2008-de Gürcistanğa ücüm etken vaqtında, atta Qırımnı işğal etken vaqtında CNN Internationalda amerikalılarğa ve batılı diplomatlarğa çoq ağır aqaret eter kibi ayttı, Siz bu herifni toqtatmasañız, yarın Qırımdan, Ukrainadan qalmaz, Bukreşni ister, Baltıqnı ister, ta Romanı, başqa memleketlerni dahi ister degen ediler. Ve köremiz ki, bugünki Amerikanen, NATOnen olğan muzakerelerde sadece Ukraina değil, pek çoq başqa şartlar, başqa talaplar da ögge süre. Men bellesem, yalnız bu sefer Putin bu blöfü deyik, bu blöfü biraz istegenine kibi kelişmedi. Çünki bu sefer Batı memleketleri ve şeyler başqa türlü areket etmege başladılar. Men bellesem, Putin bundan artqa adım atacaqtır. Eger, eger artqa adım atmasa, Rusiye Federasyonunda belki büyük cenk olacaq, insanlar, pek çoq insan qıynalacaq, amma bunıñ arqasından da Rusiye Federasyosınıñ da soñu olacaqtır, dep men tahmin etem, tüşünem. Şimdi, demek, bu repressiyalar ile aynı zamanda siz de körgendirsiñiz bu haberlerni, Han Saray meselesi meydanğa keldi daa bir kere. Çünki 2017 senesi işğalciler, demek, Han Sarayımızda, milliy mirasımızda bu sözde restavratsion faaliyetlerini yapmağa başladılar ve bu olarnıñ yapqan sözde tamirlev işleri neticesinde aksine olıp çıqtı ve aksine Hansaray daa fazla zarar kördi ve Hansaraynıñ önemli binalarından birinde şimdi büyük böyle ciddiy çatlaqlar meydanğa keldi ve Edem ağa Dudakovnıñ aytqanına köre bu böyle küçük bir çatlaq degil, aslı da duvarlarnı ayırma meselesi şimdi meydanğa kele ve Hansarayımıznıñ aslı da yoq etilüvi probleması şimdi mevcut. Yani bu mesele etrafında ne tüşünesiñiz? Bu, siziñ fikiriñizce, mahsus yapılğan böyle bir areketmi ya da aqaten de o işlernen oğraşqan bu mimarlar, bu müendisler özüniñ işini bilmeylermi, yapıp olamaylarmı? Yani buna ne ne aytmağa mümkün? Binadan ne isteyler? Elbette, bunda bir müendislerin, onı yapqan ustaların beceriksizlikleri de bar, amma bir de göñülsüzlükleri de bar. Yani o insan özüniñ qıymet bergeni bir şeyni yapa ekende ihtimam kösterir, diqqatnen yapar. Amma onı çalışqan adamlar özüniñ bir qıymetli bir eseri olaraq, özüniñ bir mirası olaraq körmey ki onı. Çünki Han sarayı neni temsil ete? Han sarayı 1441-den 1783-ke qadar Qırım temsil etken Qırım hanlığını temsil ete. Uzun seneler Moskovadan haraç alğan, Moskovanı boysundırğan Qırım hanlığını, qırımtatarlarını hatırlata. Ekincisi, tam 1783-te Qırımnı basıp alğandan soñra, qırımtatarları İsmail Gasprandan tirilip ayaqqa turğanda, Noman Çelebicihan ve arqadaşlar, bizim Qurultay vekilleri keldiler, Han sarayını müzey olaraq yaptılar, bizim yoq etilgen mirasımıznı bu yerge toplaymız ve bunda gök bayraqnı bu yerde dalğalandıramız dediler ve birinci Qurultayımız bu yerde cıyıldı, bu, bu, bu yerde Qırım Halq Cumhuriyeti quruldı. Mına sürgünden soñ kene Han sarayı qaldı, belki müzeylik, qırımtatarlarnıñ qaytmaycağını belli ediler. Sürgünlikte assimilâtsiya olıp darqap ketecegin belli edi Kremlin ve bu faşist rus zihniyeti. Amma qırımtatarları qaytıp keldiler ve qaytqanlarından soñ ilk iş kene Han sarayına saip çıqmaq oldı. İşte Dünya Tatar Kongressi onda oldı, toplaşuvlar onda ola. Han sarayı aynı zamanda qırımtatarlarnıñ milliy devletçilikleriniñ, milliy ruhlarınıñ da bir sembolü. Onıñ içün de buña qarşı da Sadece sevmek değil, bir de düşmanlıq da bar, garez de bar. Onıñ içün bu Han sarayına fırsat tapqan kibi, amma Han sarayı dünya mirası, bunı açıqça belki bir cenk kibi bir şey olsa, üstüne bombanı atmaqtan çekinmez edi sarhoş rus pilotları, uçaqları. Amma şimdi öyle bir şey yoq. Dünyada böyle bir tarihiy, dünyanıñ dünyanıñ eñ güzel eserlerinden birisi olğan Han sarayına açıqça ücüm etmek yerine, sanki böyle restavrasiya yapar kibi yapıp, Bu yerde olabilgeni qadar bunıñ tarihiy qıymetin aşağı tüşürmege tırışalar dep tüşünem men. Öyle de ola, zaten qırımtatarlarnıñ mirasını yoq etme faaliyeti artıq 300 yıldan berli devam ete, yani Qırım işğal etilgeninden bu yana, yani yapmağan faaliyetler qalmadı. Ne içün binanı da yoq etmesinler ki, bunı onlar içün, demek, bu iç bir şey degil. Ya mına, Zafer bey, qaten de bu yuqarıda aytıp keçkenimiz meseleler çoq müim, bu problemler müim ve, elbette ki, esas sual, biz bularnen ne yapa bilemiz? Ne qadar yeterlice bizim, qırımtatarlarnıñ, dünyada faaliyetlerimiz bu mesele etrafında ola? Angi bir kampaniyalarnı, siziñ fikriñizce, mümkün edi işke kirsetmege? Elbette ki, bularnı açıqlamağa, söylemege, er taraflama, demek, bildirmege bu müim, faqat bu yeterli degil. Mına nasıl etip sizce qırımtatarlarnı dünyaca birleştirip, çeşit türlü aktsiyalarnı kerçekleştirmek mümkün? Kerekmi ve nasıl bu aktsiyalar, kampaniyalar ola bile? Ya, elbette, eñ önemli şey, bütün qırımtatarlarnıñ, hani Qırımda yaşağan insanlarnı añlaymız, ondaki insanlarnıñ yapqanları, yapa bilecekleri belli bir derecede. Amma Qırımnıñ tışında yaşağan, qaysı memleketlerde, qay yerlerde yaşasa yaşasın, bütün qırımtatarlarnıñ toqtamay her kün dinamik olaraq, her kün aktiv olaraq bu enformasyon savaşına öz olğan memlekette, öz olğan yaşağanlar memleketlerge ve milletlerara saalardaki yerlerge Qırımnı, qırımtatarlarnıñ meselesini añlatmağa devam etmek kerek ve bundan yolğa çıqaraq da Putin Rusyasınıñ ne olğanın yahşı olaraq añlatmaq kerek, ikna etmek kerek. Elbette, bunlar bir kerede, bir tezliknen olacaq şeyler degil, amma bunı da belli bir yerge, belli bir derecege ketirebiliriz. Ve unutmayıq ki, eger qırımtatar milliy areketi ve onıñ demokratik terörge, şiddetke başvurmadan yapqanı bizim büyük küreşimiz ve sovet devrindeki insan haq-uquqları içün de Mustafa ağamıznıñ yapqanı ve halqımıznıñ yapqan küreşiniñ prestiji bugün dünyada halâ daa çoq büyük bir yerde. Böyle bir liderimizni ve bu prestijni de qullanıp ve bizge arqa turğan pek çoq yerler de bar. Bugün Rusiyadan Rusiyadan qorqqan, çekingen, sıranıñ özüne kelecegin aytqan Baltıq memleketlerinden, Finlandiyadan, İsveç, Norveçten ta Romaniyağa qadar bu Qaradeñiz hattında pek çoq memleket bar. Bunlar da keteler. Başqa memleketler bu halqlarnen, bu yerniñ insanlarınen çeşitli tillerde añlaşıp, ortaq faaliyetler yapıp, özellikle amerikalı, alman, fransız, ingiliz ya da Rusiyağa qarşı yımşaq davranğan memleketin siyasetçileri üstünde de bir propaganda yapmaq kerek. O yerdeki halqnen beraber onlarğa da bir press yapmaq kerekmiz ki, Rusiyağa qarşı, Putin Rusiyasına qarşı yımşaq davranmasınlar, sanktsiyalarnı taa ciddiy ve kerçekten yapsınlar. Bu 2014-ten bu, bu seneye qadar olğan sanktsiyalarda ne yazık ki Almanya ve Fransa kibi Avropa Birligini temsil etken lokomotifi olğan eki ülke pek göñülsiz areket ettiler ve buğa qarşı Putinge qarşı, Rusiyağa qarşı yımşaq ketilmesinde büyük rol oynadılar. Amma men soñki vaziyetlerden soñra, Amerikanıñ da aytqanlarından soñra, Makronğa da yapılğan bu haqaretten soñra, Putinin yapqanı haqaretten soñra, Moskovada yapqanı bütün dünyağa masqara oldı Makron, belki Almanyada, Fransada añlağanlardır, bundan soñraki sanktsiyalarda taa ciddiy olaraq yaparlar. Ve bu ekonomik sanktsiyalar biraz daa sıqlaştırılırsa ve çoq ciddi olaraq küçlendirilirse, Putinniñ yapa bilecegi çoq bir şey yoq. O zaman belki er türlü şeyni közge alacaq, ya cenk etecek, ya da iyice geri adım atacaq dep ümüt etem. Onıñ içün bizim diasporalarımız, bütün her yerde olğan insanlarımız, Ukraina qarasında yaşağan bütün insanlarımız bu aktiv küreşke kirmeleri kerek. Bunıñ da pek çoq yolları bar. Yeter ki, insanlar tüşünsinler, yeter ki, bunıñ içün ne men ne yapa bilirim dep areketke keçsinler. Amma maalesef qolumızda böyle bir mecbur etmege, insanlarnı kel sen bu işlerde çalış demege bir yetkimiz, selâiyetimiz yoq. Öyle bir mecbur etmege de çaremiz de yoq. Ancaq yüreginde Qırım sevgisi, Vatan sevgisi olğan ve Qırımda yapılğan bu insanlarğa ap-açıq olan haqsızlıqlarğa qarşı. vicdanı ve merhameti olğan her qırımtatarın, hem türkni, bütün müslümanlarnı ve umumiy insanlıqnı bu Qırım qırımtatarlarına saip çıqmağa davet etmekten başqa çaremiz yoq, toqtamay. Ya mına, demek, bizge qardeş olğan Türkiyeniñ yapqan bu yardım faaliyetlerini yeterli köresiñizmi? Belki daa çoq da olabilir. Elbette, bunda da bizlerin nasıl bir kulis yapqanımıza ve nasıl bir küç yapqanımızğa belli. Amma tabii ki, Türkiye bu zamanğa qadar haqqını aytamayıq, Qırım işğal etilmezden önce de, şeylerden önce de pek çoq derecede yardım yapa. Bu soñ bir eki sene içerisinde Türkiyede de de bir ciddi bir ekonomik problemi bar. Amma gene de buğa rağmen yardımların devam etecegini ayttı. İşte Erdoğan bilesiñiz Ukrainağa keldi. Ve şunı da aytmaq kerek, meselâ, Recep Tayyip Erdoğannıñ Arnavutluqnı ziyaret etkenden soñ qaytayken de uçaqqa bergen demeci pek añlaşılamadı. Onda dedi ki, bu kriz köterilgende Rusya Qırımğa keldi, çöktü dedi. Bu çöktü degen manası, atta Mustafa ağa da maña telefon açtı, soradı, ya bu çöktü ne manağa kele, tam biraz farqlı tercime etildi Ukrainada dep. Çöktü degen söz Türkiyede halq arasında qonuşulğan sohbetlerde, halq arasında umumiy olaraq banditlerin bir qabaatsız bir yerge kelip, banditlerin çökmesi, o iş yerine, o evin içerisine basıp alması manasında aytılır. Yani Recep Tayyip Erdoğan bir noqtada Rusyanı bandit kibi keldi, Qırımğa oturdı demege ketirdi, bayağı açuvlı bir söznen ayttı ve bilesiñiz, hem Türkiyedeyken, hem ketkende de Qırımın işğalin tanımaycağını, ilhaqını tanımaycaqlarını er daim de ayttı. Elbette, Türkiyeniñ de özüne köre bir nazik tarafları bar, politikası, içinde bulunğan vaziyeti, Amerikanan, Avropa Birliginen olğan munasebetler, Suriye ve çoq taraflı şeyler ve onıñ da ekonomik bağımlılıqla bazı sıqıntıları, problemlarından dolayı belki bazı bir şeyler açıq-aydın aytılmay, bazı bir şeylerni yapılmay, amma Eñ azından bu zamanğa qadar alğan politikası, menimce, pek o qadar canımıznı ağırtacaq değil, atta memnun olacağımız şey. Amma bunıñ da Türkiyedeki bizim qırımtatarları ve bizge qol tutqan milliyetçi, vatansever insanlarğa bunı daa çoq añlatmaq kerekmiz. Amma Türkiyeden de ziyade, men bellesem, bu müslüman memleketlerge añlatmaq kerek. Özellikle de zaten Qırımda, bilesiñiz, Hizb ut-Tahrir davası sebebinden daa çoq da bizim dindar insanlarımıznı soñki senelerde türmege attılar. Amma ne yazıq ki, bu müslüman memleketler, bu arqadaşlarımıznıñ biraz özlerinde daa sıcaq körgenleri bu müslüman memleketlerden ne Suudi Arabistanı, ne başqa birevleri Hiç indemediler, atta Birleşken Milletlerde Qırımda olğan bu insan haq-uquqlarınıñ taptaluvına Rusyanen beraber, Rusyanıñ arqasında ses berdiler, şeyler berdiler. Bunlar bu baqımdan büyük bir utanç İslam dünyası içün, bunlar tarihke qalacaq. Türkiyeden ğayrı, Türk dünyası da maalesef bu konuda yeterlik derecede ne meselelerini añlağan olamaylar. Rusyanıñ alâ qorqularından qurtulıp olamaylar, inşallah onlar da qurtulurlar dep ümüt etemiz. İnşallah, ümütler er vaqıt bar, amma vaqıt keçe, biz de vaqıtnı ne yazıq ki coyamız, tarih içün yüz yıl olmaz, bir şey olmasa da, qırımtatarlar içün bu aqaten de çoq büyük bir müddet. Ya mına, Zafer bey, siz ayttıñız ki, yani milliy mücadelege çoq fazla daa insanlar qoşulmalı dep aytıp keçtiñiz, mına bunı nasıl sağlamağa mümkün? Daa milliy mücadelege insanlarnıñ qoşulması, zira bizim bilgenimizge köre, 2022, yani bu sene Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ toplaşuvı olacaq eken, bu kibi qarar alındı, Refat ağa Çubarov da bu aqta bizlerge aytıp keçti ve menim añlağanıma köre, yañı seçimler olacaq. İşte, dail ola bilecek insanlarnı köresiñizmi, kim bu, nasıl dail etmege milliy mücadelege daa fazla kişilerni? Valla, elbette, bunlar faydalı bir şeyler Dünya Tatar Kongresi cemiyetlerine, amma bizim özellikle yañı nesil yaşlarımıznıñ bu zamaneviy teknolojini bilgen, bu sosyal medialarnı yahşı faydalanğan, istifade etken, bir-eki tane yabancı tilini, özüniñ ana tilinden başqa tillerni pek yahşı olaraq laf etken. yazıp çizgen, yapqan insanlarnı bu areketke celp etmek, qazandırmaq, bunlarnı da yetiştirmek kerekmiz. Yani siziñ kibi, şeyler kibi Türkiyede dünya boyunca aktif bir 1000 tane gençimiz aktif olaraq çalışsa, belki diğer pek çoq şey başqa türlü olabilir. Amma biz toqtamay bunda, mesela, bizler Emel dergisi, Emel Vaqfı olaraq ve şeyler olaraq, hususan yaşlarnı da bu konuda aramızğa celp etmek ve aktif alge ketirmek içün çeşitli tedbirler alamız. Bunların da belli derecede neticelerini de alamız. Bugün mesela Türkiye'de Twitter'da bizim dernek idarecileriniñ pek çoqusı pek Twitter'nı, sosyal medyanı pek aktif olaraq istifade etmeyler, etmek etalmaylar, amma yaşlarımız bu konuda ta aktif çalışalar. Bunların şeylerin sayıların çoqlaştırmaq kerek. Amma degenim kibi, maalesef insanlar bir kereden pek çoq insannı areketke keçirmek pek qolay degil. Amma sabırnen, inatnen de bir taraftan da öz halqımıznı, öz insanlarımıznı areketke keçirip, bu küreşke aktif olaraq davet etmege tırışamız. Siz de işte ATR bu ara bergende yapqanıñız şiirlernen, aradaki kliplernen, yapılğan çalışmalarla halqnıñ ruhun kötermege ve areketke keçmege davet etesiñiz. Hep beraber bir taraftan da onı davet eteceğiz, bir taraftan da sahada küreşmege devam eteceğiz sabırnen. Çoq sağ oluñız, Zafer bey, yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün teşekkürler. Zafer Karatay, Türkiyede Milliy Meclis temsilcisi, bizle canlı bağda edi. Nevbetteki musafirimizni selâmlamağa memnünim. Bu Milliy Meclis azası Eskender Bariyev bizle şimdi canlı bağda ve Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı. Eskender ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, Eskender ağa, tünevin, ne yazıq ki, Qırımda saba kene de tintüvlernen başladı. Tutulğan dört vatandaşımızğa kene de böyle terrorizm damğası uruldı, dep aytmağa mümkün, ve eki ayğa apiste şimdi bulunalar, sıñırlanuv usulı. Demek, aq qorçalayıcılar, Qırımtatar resurs merkezi, temsiliy organımız, Ukrainada bulunğan institutlar artıq mına sadece qınamaqtan, narazılıq köstermekten başqa angi bir areketlerni yapmalı? Nu, köresiñiz, birinciden, ebet, Qırımtatar resurs merkezi adından men ne mümkün aytmağa? Ebet, biz böyle fiksatsiya yapamız, ebet, bütün bütün raportların yapqanında bu adamlarnıñ aqqında haber etemiz. Ebet, bu informatsiya yapmaq kerek. Şınçıq bizde tünevnki bu tintüvler yapqan ve bu qaldırğanlar bu hapishanede, SİZOda bizim semetdeşlerimizniñ, ebet, bir oğlanı men bilem, Marlen Mustafayevniñ men asıl bilem, bu ufaq balaçığın zamanlardan, yaşlardan. Ebet, şınçıq bizlerge ne yapmaq kerek? Kene köterme bu mesele yüksek seviyege, bütün halqara teşkilâtlara, bütün halqara siyasetçilerge köstermege kerek. Mına kene ruslar, işğalciler kene tintüvler yapalar, bu qırımtatarlarğa basqı eteler, repressiyanı devam eteler. Ebet, böyle şınçıq bizge dokumentlerni toplamağa kerek ve tez-tez köstermege kerek, em bir protsessualnıy protsedura keçmege kerek abulkatlarnen ve kerek bizge bütün milletler, Birleşken Milletlerniñ bu universal protseduralarğa köstermege kerek, çünki böyle, nu, ruslar. İşğalciler toqtamaylar, olar devam eteler. Yani, Eskender ağa, biz sekiz yıldan berli, Eskender ağa, bağışlañız, sekiz yıldan berli aynı şeylerni aytamız. Ne yazıq ki, bu Rusiyeniñ Qırımda qırımtatarlarnıñ aqlarını bozğunlıqlarına tesir etmey, yani toqtatmay. Elbette ki, bularnı aytmaq, açıqlamaq, rezolütsiyalar qabul etmek, bilmeyim, Birleşken Milletlerge bayraq kötermek, olarnı, demek, bu şariklernen Qırımğa yollamaq, bularnıñ episi yahşı, doğru, amma yeterli degil. Belki de, biz yeterlice bir şey, yani, körip olamaymız, belki de, aqiqaten de başqa usullar bar, işletip olamaymız, ya da aqiqaten demi er şeyni yapamız, amma Rusiye o qadar, demek, bir devlet ki, bularğa asıl da oña tesir etmey, çünki toqtamay sekiz yıldan berli. Eskender ağa, men endi bularnı Diñlegenimiz vaqıt aqiqaten de daa ne yapa bilemiz degen sualni bermesem olmay. Ebet, men sizni añlayım. Aman devamı bar. Meselâ, bu halqara mahkemede bu protsess keçe, yaqın zamanlarda olar Rusiye kontr memorandum ya da kontrmemorial ketirdiler. Şimdi biz kene toplanamız, işlerimiz, bu bu şeylerimiz, çünki kene soñra Ukraina kontrmemorandum kösterecek. Bu böyle protsessler o tez-tez yapmaylar. Eger mahkeme, halqara mahkeme keçmiş içün, ya keçmege içün daa çoq vaqıt kerek. Onıñ içün, ebet, bu bütün umumiy, bu çoq vaqıt degil, amma, ebet, er şahsiyge, er qorantağa beş yıl, sekiz yıl bu pek çoq. Çünki yedi, beş yıl, altı yıl mına bizim semetdeşlerimiz şunca hapishanelerde oturalar. Ebet, olarnıñ balaları şunca öseler, amma babanı tek Anı ağzından haber ala. Ya da eger olar barsalar, bu mahkemelerge ya da koloniyağa tek körüşüv mümkün yapmağa. Amma bilesiz ki, bizim semetdeşlerimiz em şimdi Rusiyada uzaqta türmelerde oturalar. Meselâ, ağalar Abdullayevlar. Olar o qadar uzaq olar koloniyada oturalar. Onıñ içün, ebet, biz tırışamız, ebet, biz mına şınçıq men bir körüşüvde olğan edim, Krımskaya platforma aqqında, stakeholder bu körüşüvi, anda, ebet, Ukrainan bu nazirliginden azaları edi, temsilcileri edi, Verhovnaya Rada temsilcileri edi, biz anda oldıq. Ebet, böyle men asıl kene laf aytqan edim, bu kampaniya deputat Dopomoji brantsam Kremlâ, em biz qonuştıq, ne yapmaya kerek, kene nasıl planlar yapmaya kerek, ne nasıl işletmeye kerek. Mına bir bir fikirimiz bar, bu avgustos ayında bir böyle sammit yapmağa Bu parlament, parlament sammiti, Krımskaya platforma iştirakçilerine. Onıñ içün, ebet, bu müim mesele, amma bizim milletvekillerge, Ukraina milletvekillerge men bugün söyledim, baqıñız, başından biz ne isteymiz başqa deputatlardan? Biz isteymiz olarnı destek etmege içün. Biz isteymiz olar özü, özü qararnı qabul etmek içün, meselâ, Almaniyada olsun, Frantsiya, Frenkistanda, başqa memleketlerde, aman, biz olarğa köstermek kerek, nasıl bizim millet vekilleri aktiv iştirak eteler. Meselâ, şimçıq deputat Dopomoji Brantsın Kremlâ, biz köremiz, doquz millet vekili kim bu vzâli pod opeku, rus tilinde aytayım öyle şey, vzâli şefstvo nad politiçeskimi uznikami. Onıñ içün men söyledim, eger biz yaqın zamanlarda öyle yapmasaq, biz mına bir analiz yapacamız ve kösterecemiz, nasıl millet vekilleri nasıl çalışa bu tarafta. Çünki bizlerden başlamaq kerek, soñra. E, ğaliba birisi telefon açtı Eskender ağa Bariyevge, biz şimdi onı daa bir kere bağlamağa tırışırmız. Men mında. E, buyurıñız, Eskender ağa, devam ete bilesiz. E, onıñ içün, onıñ içün başından köstermege kerek. Meselâ, men bugün de söyledim, Akt Magnitskogo. Biz mına çalışamız Akt Magnitskiy aqqında, amma. Bu Yuqarı Radada, em Verhovnaya Radada, em başqa parlamentlarnen bu parlamentskiy gruppa bar. Olar mejparlamentskoye sotrudniçestvo, bu parlamentlarnıñ işbirligi bar, gruppalar olsun, nu, şu türlü parlamentlarnen. Ebet, eger bizim millet vekilleri öyle kösterse, öyle aytsa, aytsalar, mına, alıñız Qırım mabüslerini, bu atalıq yapıñız ve olar em qorantalarğa, em olarnıñ içün olarğa yardım etiñiz. Bu, bu aqça masrafı degil, bu siyaset yardım yapıñız, çünki bu mabüslerni olarğa bu bir torturlar olmazcaqlar, basqı o qadar olmacaqlar. Onıñ içün yapmağa kerek. A Rusiye işğalciler, olar devam eteler, olar isteyler köstermege, mına, baqıñız, bu bütün dünyada bir problem bar, bu islamik terrorizm ya da Hizb ut-Tahrir ya da başqa şeylerni, olarnıñ qanun baqqanda, mına, Hizb ut-Tahrir yasaq, onıñ içün olar qırımtatarlarğa degil, olar bu Hizb ut-Tahrirnen, bu ya da İGİLnen küreş eteler. Onıñ içün olar öyle köstereler bütün dünyağa. Ebet, meselâ, baqıñız, kontrmemorandum men söyledim, menim aqqında. Olar yazalar, şimdiki kontrmemorandumda Eskender Bariyev aqqında bir mahkeme olmadı, problem yoq, bir şey yoq. Amma mende vesiqalar bar, menim qolumda. Olar bu menim qolumda bir mektüp bar, bu İnterpoldan. Olar menim aqqımda bu v rozısк obyavlâli. Onıñ içün bu vot men men kösterem nasıl işğalciler yapalar. Bir bir şey aytalar, başqa şey yapalar, basqı basqını devam eteler. E, añladım. Amma, amma biz şimdi köremiz nasıl bizim Dostlarımız, men aytacam, olsun Qoşma Ştatları, olsa Büyük Britaniya, olsun Türkiye ve başqa memleketleri, olar nasıl qol tutalar, biz köremiz, nasıl yüksek seviyege bu mesele Qırım işğal aqqında ve bütün Ukrainanıñ Rusiye taraftan basqılıq yapqanda, olar nasıl cevap bereler. Bu meselesi pek güzel. Müim, ebet. Ya, mına Eskender ağa, Qırım platforması dep aytıp keçtiñiz de, yani bu körüşüv olıp keçken temsilcilernen Yuqarı Rada, yani Ukraina Yuqarı Şurasınıñ temsilcileri ile beraberlikte asıl da bu Qırım platforması meselesini devam eter ekende çoq fazla tenqitlerge oğratmaq da istemeymiz, zira Kene de onıñ muvafaqiyetli böyle bir inauguratsion sammit ötkerilgen edi, amma er alda Qırım platformasına da çoq ümütler besledik. Yani Qırım platforması esas maqsadı Qırımnı, demek, işğalden qurtarmağa ve anda yüz bergen repressiyalar boyunca faaliyet köstererek, bu repressiyalarnı azaltmaq yöñelişinde areketler yapmağa. Amma köremiz ki, Qırım platforması tizilgeninden bu yana endi aylar keçti ve sadece keçenleri onıñ Demek, içtimaiy ağlarında bir post peyda oldı, bu soñki üç-dört ay içinde. Bu, aqiqaten de, biraz böyle qayğılatqan bir adisedir. Qırım platformasından beklentilerimiz çoq oldı ve faqat şimdi, ne yazıq ki, böyle faal areketleri körünmey. Belki de, içten anda faaliyetler yapıla, biz bilmeymiz, körmeymiz. Ya da aqiqaten de mi, daa Erken belki de bir şeylerni beklemege ne içün böyle qayd, ne vaqıt biz körecemiz Qırım platformasınıñ konsultatsiyalar ötkergenini, toplanğanını, bu repressiyalara boyunca yañı yaptırımlar paketleriniñ meydanğa kelgeni kibi areketlerini ne vaqıt köre bilemiz? Nu, baqıñız, bugün açıq laf oldı bizde toplaşuvda. Ebet, çoq şey men aytıp olamayım, çünki biz Chatham House, bu po pravilu Chatham House keliştik, onıñ içün çoq şey aytıp olamayım men şimçıq. Amma men söyleycem, platforma keçti ağustos 2021 senesinde. Senesinde. Ebet, platforma içinde daa çoq problem bar, içinde bar. Bizim em olsun bu ekspert ya da bu nazirligi ya da deputatlarnıñ ve ilâhre böyle içinde bir problem bar. Ebet, bu problemlarnı çezmege kerek. Men bugün söyledim, ebet, bizlerge birinciden bir köstermege kerek, nasıl neticeler, yaqın neticeler olacaq. Nasıl soñ soñra soñki neticeler olacaq, nasıl indikatorlar olacaq. Onıñ içün men belesem, biz yaqın zamanlarda Qırımtatar resurs merkezi adından ve Liberate Crimea adından biz kösterecemiz bir bir prezentatsiya, nasıl nasıl böyle indikatorlar olmaq kerek. Çünki asıl şimdi bu mesele aqqında çoq problemler bar. Amma Bizde açıq laf oldı. Ebet, biz qonuştıq, devam etecemiz, amma ekinci taraftan, baqıñız, mına bu Putinniñ reaktsiyası ne, ne sebepten çıqtı? Birinciden, Krımskaya, Qırım platformasınıñ aqqında. Biz aslında, belkim sizde var, biz siziñ studiyada qonuştıq, nasıl olar reaktsiyalarnı yapacaqlar. Ebet, Nariman Celâlovnı o hapishanege oturttılar, Ahtemov ağalarnı hapishanege oturttılar. Mına başladılar bu ordularnı sıñırlarğa da. Ordularnı sıñırlarğa çekmege, dep aytta edi Eskender ağa Bariyev, şimdi biznen canlı bağ ğayrıdan tiklenir. E, sıñırlar aqqında ayta edi. E, köresiñiz, mına Putin em press-konferentsiyada, matbuat konferentsiyalarda, em bu sözge çıqqanda er zaman ayta, bu Krımskaya platforma aqqında, bu Qırım qaytqanda Biz, biz bu eger Ukraina NATOda olsa, ne olacaq? Biz bu nuklear, nuklear memleketimiz, onıñ içün biz er kesge kösterecemiz bizim quvetimiz. Aman, aman devamı kete, devamı bar. Ebet, bu diplomatik taraftan biz köremiz, Ukrainağa ne qadar bu printsipial tarafdaşlarıñ bar. Printsipial tarafdaşlar nasıl yardım eteler, Britaniya olsun, Qoşma Ştatlarnı olsun, o qadar mına şu şınçıq biz köremiz, bu voorujeniye privozit, nu, rus tiline keçeyim, я со своей стороны даже в студии говорил, неоднократно говорил, что очень важно, чтобы сейчас было наращивание вооружения. Для того, чтобы четко обозначить, что у Украины есть союзники и что любые агрессивные действия с Российской Федерацией, они а, уже получат очень серьезный ответ. И, соответственно, конечно же, тем более мы знаем, технологические вооружения НАТО и вооружения стран НАТО, вернее, намного технологичнее, чем российское вооружение. И, соответственно, таким образом это будет сдерживающим фактором для дальнейших действий. Но от России мы можем все ожидать. Мы будем ожидать и продолжающиеся репрессии в Крыму, мы будем ожидать и различные провокации на территории материковой Украины, мы будем ожидать любые какие-то действия для того, чтобы дестабилизировать ситуацию. И вот поэтому наша сейчас задача и экспертов, и представителей власти, и депутатов, и политических сил объединять усилия для того, чтобы противостоять всем этим действиям. Но мы наперед должны понимать, какие шаги может предпринять Российская Федерация в отношении Украины и наших соотечественников. Ya mına eger ki Rusiye böyle bir nevbetteki saldırı kerçekleştirse, qırımtatarlar siziñ fikiriñizce nasıl davranması zarur? No, birinciden qırımtatarlarnı, ebet, episi, çoq qırımtatarlarnı ya da, nu, в основном крымско-татарский народ сегодня проживает на родине. И наша задача, чтобы крымско-татарский народ сохранился на родине. И поэтому, да, просто даже проживая и сохраняя свою идентичность, крымские татары уже сохраняют свой народ и таким образом ведут борьбу за сохранение. Что касается материковой части Украины, то, конечно, мы понимаем, что много зависит от нашей активности, и в том числе в противостоянии дальнейшей агрессии. Поэтому, что касается представительного органа, то представительный орган должен уметь четко координировать всю любую ситуацию, связанную с какими-либо действиями, и поэтому в этом плане должен быть четкий план действий для того, чтобы соотечественники, проживающие на материковой части Украины, понимали, что им необходимо предпринимать. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Eskender ağa, yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün ve qıymetli fikirleriñiznen. Paylaşqanıñız içün. Sağ oluñız. Eskender Bariyev, Milliy Meclis azası ve Qırımtatar resurs merkeziniñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım. Şimdi beş daqqadan soñra biz yayınımızğa qaytacaq ve artıq rus-ukrain tillerinde yüz bergen soñki adiselerni laf etecekmiz. Zira kün devamında aqiqaten de çeşit türlü haberler meydanğa kele ve Ukraina etrafındaki vaziyet ve Durum aqiqaten de çoq kerginleşmege başladı ve bu kergin vaziyet aqqında biz yayınlarımızda şimdi laf etecekmiz. O sebepten ekranlarıñız başından ayırılmañız ve ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağanlar şimdi kirip abone olmasını unutmasın. Bu bizlerge informatsion cebede alıp barğan mucadelemizge çoq büyük bir yardım etecektir. Beş daqqadan körüşkence.